Ya Vincent Osiemo Omochoge, oyio ogosiria obogima bwaye ase ensemo ya Keumbu, nigo eamate negati y'abarai baikerana ase ensemo ya Riamachuki erio kobao korema. Bakoragwa n'omo-MCA Jacob Bagaka, nigo agikeirie egekora ekio na gosaba abanasiasa koenekia omorembe ekero bagokora chisiasa chiabo. Boigo nigo abanasiasa baboorigwe gotanchera abanto gosugunana chigari ase orogendo orotambe ase tobwate oroboti orwo korwa ase omoriki oito Frida Kerubo. Sana kwa familia yetu kupoteza baba ambaye ni alikuwa kiungo wa familia and the sole provider of the family aliyepoteza maisha yake ambayo haifai. Nase enka ya nyagosira Vincent Osiemo Machoge, oyio omanyekanete buna Mapinduzi ase amate na abarai bagendete koremia enka eyio. Bakoragwa MCA o Masige West Jacob Bagaka nigo baichanera ogokwa kwaye na kogania eamate yaye korema ase chingaki echi. Chire iga iga gionseri sobo Mapendusi oyio otoka nomobasokano o kisiasa buna mwaigwa gari Masige nabo tore nogoichana okonene tokoborania amaswali amange sana. Nigo tokumetie amang'ana amapumbusi agocha goitwa, agoitwa korwa keumbu nyaribari yaito. Abanto baito tokonyuomerana, bono tomanye gocha goitana intwe abagusii baito. Inki tokobuna abana b'enda eyemo? Inki tokobuna togoita omwana oito omobasi? Inki gekogera mokomoita ase obongi gionsi riga aiga riyabu nosobo? Naende moimoke komoita gaki abanto baito abagaaka na abang'ina rero agwo ase more gaki igo tokumeti. Mtu ameanguka kutoka juu ya gari, alafu pia wewe unatoa nguvu wapi ya kwenda kumpiga rungu kwa kichwa badala ya kumsaidia? Nonya nabo nigo bagikiria ogoitwa kwaye Mapinduzi, magega y'okogwa korwa ase egari ase ensemo ya Keumbu. Tumeuliza wale watu wote na viongozi kutoka Nyaribari mahali mpo, tunaomba na viongozi wetu kutoka Bobasi mukae chini mkutane. Itakuwa ngumu sasa kupata msichana kutoka kule Keumbu kukuja hapa. Wakae chini wazee walaani hii kitendo na waombe msamaha, na sisi wazee wetu wa pande hii tuende pande ile tuombane msamaha ili tuweze kuishi kama jamii moja. Chingaki echio boigo nigo abanasiasa baborigwa gotiga gotiga abanto gosugunana chigari ase orogendo orotambe. Kama viongozi pia nataka kuuliza wale viongozi wenzetu, wakati umechukua mtu aende kukuchunga, si vizuri akae juu ya gari kutoka Kisii hadi kule Keroka. It's more than 20 kilometers. Lazima tukue pia na utu. Wewe unawekaje mtu nje ya gari inakimbia 100 kilometers per hour na ameshikilia tu dirisha hivi na wewe uko ndani? Kwani sisi hatuna utu? So hata ingawa ni mwanasiasa, maisha yako na maisha ya mtu wa kawaida inatosha, na sisi wote ni binadamu. Ile tu Mungu amekujalia. So nataka kuomba viongozi wetu pia ukiwa unasapotiwa na mwananchi wa kawaida na anakupatia ulinzi wakati umefika kama Kisii unaenda Keroka huko ni mbali 20 kilometers, unamwingisha ndani ya gari kwa sababu pia ni binadamu. Akishikilia gari namna hii hata atachoka tu anguke chini, ama hata atapigwa tu na upepo na upata ameanguka chini. Ase ensemo ende nigo eserekari yaborigwa kobwate richiko ri'amate ya mapinduzi enyore oboene. Abanto baito kamoranche, etogosaba ng'a omomura oyo osirire, nere nomwana bw'omosubati nere onyorire, nere nomonto oganeiri komenya buna nonya inche omwanasiasa ndatake komenya. Intwe buna abanasiasa tekonyarekana ekero togotumeka abana aba for example, omwana oyo ochire okorendire, naende amanye goikera ng'a goikera bono iga, ntokonyora oboene bwaye. Twarigire chiwakiri, we want to make sure those who committed this heinous act, justice must be found. Enchera teiyo abana baria batumegete ase engencho y'ogokora egento eke iga. Motasogeti isiko mwerue inwe abanyene gochia ebitengo bia serikali na gosaba amaabera, na inwe mechie yaino tekogororoka. Sisi kama familia and the community as a whole, all we ask is justice. All we ask is Abanasiasa nigo baborigwe koenekia omorembe chingaki echi na koenekia mapinduzi oenirigwe na koegwa esiko yaye. Kwana abanto baito igaa twasabire ng'a omorembe nabe ororo. Tiga Mapenduzi abe oyo bw'omoiso gosira goetera ase siasa. Abanasiasa ntobasa kobatumeka ng'ochi goita omonto omino. Omonto omaana pi ense eye nori momanyete komoga agwo. Oyo nere mogokonyana naende mwarigereranie naende mwakorana ebinto ebi. Bono nigo eamate ya nyagosira yasabire ogosiirwa, erio koenekia ngoakana bare ebili ya nyagitari eyio etanetie chiribu chiminye, na goikerania emeroberio y'okomoenia. Boigo nigo eamate eyio ebwate oboremerwa ase ogoakana eschool fees, ekiagera Mapinduzi nere ore koyesiira. Ndusi otigire magega omong'ina oye Josephine na abana batato bare esukuru, abwo babwate etegemeo ng'a tata omwabo nabasomi goika bakorire esukuru. Ere nere bw'ekoenge korigia ase efamiri egere abana baye banyore. Ambao wako na roho ya kutusaidia ili tuweze kuzika mzee na sisi kama watoto wake tuweze kuendelea na shule. Mnaweza tusaidia, tumeweka paybill ambayo mnaweza tusaidia. Kerubo Frida, Ensoko TV.